Ce matin, en prenant la douche, pour la première fois depuis longtemps, je vois mon corps en entier sur le miroir d'en face. Non plus fractionné par le regard d'un demi-miroir qui se pose uniquement sur mon visage ou sur mes cheveux, mais sur mon être entier. Une partie de la glace est emplie de buée. À certaines parties de mon corps, je vois l'entièreté. D'un autre côté, je n'en vois que le contour. Et je me regarde encore et encore, comme si c'était la première fois. Je redécouvre mon corps, ému. Je vois en face de moi un vieil ami et en même temps un étranger. Je redécouvre son imperfection. Je redécouvre les parties sensibles, les parties fracturées, fragiles, niées. Je redécouvre à travers toutes ces fractures les souvenirs qui remontent, de ce qu'il a enduré, de ce qu'il a traversé. L'émotion monte, mais les larmes ne coulent pas. Car derrière mon corps imparfait, naît tout doucement une tendresse fraîche, une nouvelle tendresse qui m'appelle à nouveau à me regarder, à travers cette imperfection, de voir la beauté de mon corps, le temps des marques, du temps qui passe sur moi, le courage et la force de tout ce qu'il a traversé. Je me regarde à travers la buée comme si c'était une autre histoire, l'histoire de l'autre, et en même temps la mienne. Et puis je me prends à prendre des positions tendres et romantiques, comme une jeune fille, émue par la capacité de me sourire à nouveau face à ces 55 ans. Ce corps qui m'a porté, empli encore de joie, de tourments, de fragilité, ce corps que je peux voir et lire à livre ouvert aujourd'hui, juste parce qu'il y a ce miroir devant cette douche. Je me vois, je me regarde tous les jours pour m'habiller, pour constater s'il y a un bouton, quelque chose qui me gratte. Et me voilà longtemps que je ne m'étais pas arrêtée sur cette route parcourue, sur ce chemin qu'il a façonné, transformé, fabriqué en quelque sorte pour être celle que je suis aujourd'hui. Et je remarque des choses que je n'avais pas remarquées avant, même sans mes lunettes, même à travers la buée, je remarque des petites pointes que j'aurais pu apercevoir avec mes lunettes, mais que je ne voyais pas. Aujourd'hui, je ne vois pas les apparences, je vois derrière les apparences un corps courageux, un corps qui a été courbé, qui a lutté, mais qui finalement est triomphant. Non pas triomphant de la lutte ou de la compétition, mais triomphant de se regarder avec émotion, avec mémoire, avec respect. Mon corps, je t'aime, mon corps, je te célèbre, mon corps, je suis fière de toi. Pour toutes ces luttes, pour tous ces besoins, pour tous ces manquements, pour tous ces rendez-vous manqués, pour tous ces creux, pour toutes ces maladies, et aussi pour ta régénération constante, pour ta présence indéfectible, illimitée, fidèle et patiente. Mon corps, le creuset de ce qui a porté mon enfant et le creuset de ce qui a aussi adopté. Mon corps qui aurait peut-être voulu porter d'autres enfants, mais qui n'a pas pu, pour tant de raisons, tant de conséquences. Mon corps qui a appelé mon cœur à l'adoption, à l'amour, à rejoindre différemment. Enfin, mon corps qui veut continuer à créer, par tout ce qui est beau derrière, devant, tout autour de moi, par cette nature merveilleuse. Merci mon corps fidèle de continuer à me porter, dans l'espoir, dans l'amour. Et même si parfois la douleur me traverse encore, je l'accompagne parce que j'ai la capacité de sentir, de pressentir, de ressentir
comme un signal. Enfin la vie me traverse. J'arrête la pomme de douche. Je me regarde. Non pas comme une femme d'âge mûr, non pas comme une vieille femme, mais comme une jeune fille constante. Dans ma démarche, dans mon sourire, dans mon imperfection, dans mon désir de continuer, dans mon enthousiasme de vivre, de transmettre, de partager, d'aider, d'accompagner, avec humilité, voire même avec pudeur, discrétion, et peut-être parfois trop bruyamment, trop maladroitement, mais toujours mue par le désir d'être en lien, en connexion, d'abord avec moi et puis ensuite avec les autres. Enfin d'être toujours une mère et au-delà d'être une mère, d'une fille, d'une sœur, d'être moi et de célébrer comme une vie qui me traverse, comme mon cœur palpitant, tous ces foisonnements de sensibilité, d'aller-retour, de terreur, de joie et d'amour, de pleurs. Rendre à mon corps toute la force qu'il m'a donnée, lui donner toute sa puissance, toute sa présence, et à toutes les femmes, à toutes les mères, à tous les hommes qui nous regardent, parfois mal, parfois avec désir et envie, parfois avec haine, à toutes celles qui n'ont pas confiance en elles, à toutes celles qui ont envie de changer, de transformer, je dis, soyez fiers de votre corps, il est votre ami, et il ne vous trahira jamais.